Élections anticipées. La rue, c'est là que l'on passe le plus clair de son temps, quand on est sans travail et sans la moindre perspective d'avenir. C'est le cas, en Algérie, d'un jeune sur deux. Pour le pouvoir FLN, c'est la preuve accablante d'un échec. Pour les islamistes, c'est un camp facile à conquérir. Bon, بسم الله الرحمن الرحيم. Je suis chômeur. Il n'y a pas de travail. Pas de travail. Chômage. Tu as essayé de trouver du travail? Oui. Mais il n'y a pas. Plusieurs fois. Et comment il faut faire pour en trouver? C'est pas là comment. Piston, معرفة. معرفة, piston. Piston. Piston, voilà. Si tu cherches du travail, si tu n'as pas de piston, tu ne trouves pas de travail. Avec ta licence, avec ton diplôme, avec je sais pas quoi. Hein. Et tu penses que les choses vont changer si le FIS vient au pouvoir? Ah oui. Ça c'est sûr. Ça c'est sûr. Ça c'est sûr. C'est la seule chance qu'il nous reste. Il y a beaucoup de problèmes. Et tu penses que le FIS va résoudre tous ces problèmes, peut résoudre Je ne dis pas qu'il va résoudre les problèmes. J'espère parce que ce sont des gens droits. Et qu'est-ce que tu penses, toi, de la politique, de la situation en Algérie? Ah, je comprends pas la politique, moi. T'intéresse pas la politique? J'aime pas la politique. Ouais. Et puis le FIS, ça t'intéresse? Ouais. J'adore le FIS. Hein. Oui, pourquoi? Je suis FIS et je suis musulman et fier d'être musulman. FIS toujours. Ah oui. Le logement et le travail et ces trucs-là, pour nous, c'est secondaire. Qu'est-ce que nous voulons, nous? Nous voulons la religion. Nous voulons l'islam. On mange pas, on boit pas, on crève, mais on veut l'islam. L'islam, c'est quelque chose de grand. Quand on est musulman, on doit tout faire pour l'islam. Abbas Madani, c'est un homme très modeste. Il représente pour les Algériens l'espoir, l'espoir de la jeunesse. Tu es pour le FIS aussi? Pourquoi? Pourquoi tu es pour le FIS? C'est la solution pour vivre dans ce monde. C'est notre seule solution pour le pays. Si le FIS ne remporte pas les élections, qu'est-ce qui va se passer pour l'Algérie? La guerre, la guerre. La guerre. La guerre entre qui et qui? Entre le gouvernement d'Algérie. في سبيل الله نقول له في سبيل الله كيفاش؟ C'est sacrifier sa vie pour Dieu, c'est parmi les revendications de l'islam. الفيس عنده la majorité, عنده la majorité. الجبهه الاسلاميه عندها الاغلبيه تاع الشعب معها هو يمثل الاسلام ويمثل الحقيقه ويمثل الشعب هذا المحقور هذايا. وقولوا بلي الناس هذو لما يدخلوا الجامع ماشي ناس اللي محقورين ولا خاطر عندنا ناس يدخلوا الجامع, des médecins, des docteurs en économie, des cadres de la nation. هذه c'est هذه دعايات تاع الحكومه وتاع les médias وتاع les médias occidentaux لم يقولوا بلي les intégristes هكذا. الإسلامية نتاعنا عندنا حلول لكافة المشاكل سواء اجتماعية ولا ثقافية ولا اقتصادية. حكمونا بالإسلام بحول الله كل شيء يتحل. والى كل شيء يجوز لاباس حنا منا ان شاء الله 94 نكونوا في ال pouvoir. Vous savez, les autres, ils cherchent rien que le pouvoir. Tout le monde cherche le pouvoir. Tandis que le FIS, Eh ben, le FIS, il a tendance au pouvoir, mais j'espère qu'il va réussir. إن شاء الله, il va réussir. Et c'est le seul parti qui va réussir. Tu le crois? Ben oui, je le crois. Grâce à Dieu, إن شاء الله. Ok. Parce que vous voyez, tous les gens là sont des musulmans, sont des croyants. Ils croient au bon Dieu, ils croient au Coran, ils croient. إن شاء الله, vous allez voir l'islam ressortir de l'Algérie. المتكبرين وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم لا يمسهم Le marché noir porte un nom en Algérie, c'est le Trabendo. Pratiqué à grande échelle par les gros spéculateurs, il a complètement déséquilibré le marché des prix et déstabilisé l'économie. Des pratiques que le gouvernement n'a jamais pu réprimer jusqu'ici et que le FIS n'a jamais vraiment condamnées. À petite échelle, il s'est aussi développé dans la rue, où l'on vend toutes sortes de marchandises jusqu'à 10 fois leur prix. Qu'est-ce que tu vends sur le marché, ça? هذا اللي تبيع في السوق. Comment tu te l'es procuré? كيفاش جبت؟ هذا هو شريت من السوق هذاك من عند. C'est le marché noir, ça. Marché noir. Tu la vends combien, ta chaussure? شحال تبيع؟ 60,000. Et tu l'achètes combien? شحال تشريها؟ شريت 43. Madani. Les logements, eux, n'ont pas suivi. Conséquence, on s'entasse dans des appartements minuscules, comme ici à la Casbah, où il n'est pas rare de voir 6 ou 8 personnes partager la même pièce dans la plus grande promiscuité. Je vis ici dans une chambre avec mes sept enfants, ici dans une seule chambre. Elle me sert de tout, de chambre à coucher, de cuisine, de tout. Mes enfants, ils sont arrivés à l'âge de se marier, on ne peut pas. On dort à quatre dans un lit. On commence à devenir fou. Je ne sais pas, on n'a pas d'avenir. Mon fils, il a 25 ans, il ne peut pas se marier, il dort avec moi. Et l'autre, il dort avec moi. Je ne peux pas faire mes besoins avec ma femme. Et qu'est-ce qu'il faut faire? Les logements sont donnés par piston. Il y a des super bourgeois qui construisent des villas. Et 1 milliard, ils importent des matériaux de construction de l'étranger en devise. Eux, ils sont des Algériens. Quant à nous, on est des rats des Algériens. أنا في خمسة، أنا والشيخ والعجوز وأختي. هنا هربنا على الزلزلة والدار راشية، وعدونا وعدونا mais دركا بزاف. Et comment vous faites pour dormir? Je vois qu'il y a que deux lits. آه، لا غالب احنا موالفين في الضيق وما حبوش يمدوا السكنة وعندنا حق من ندوها، وعدونا وعدونا وعدونا. وعدونا على شهر ولا وحبسوا. شاف على كابين. على 15 يوم ولا وحبسوا ولا من ذاك يجوا يتمسحوا بس تعرفوا راكم رحلتوا، تعرفوا راكم هنا ويتمسحوا بينا 37. دركا انا مريحين هنا حتى يفرج ربي. Dans cette région, à quelque 60 km à l'ouest d'Alger, plus de 200 familles ont été contraintes d'abandonner leurs maisons, détruites par le séisme. Relogées dans des campements de fortune, elles attendent aujourd'hui une aide conséquente de l'État. الحالة تاعي كيفاش؟ Voilà. كيفاش راك تشوف، نهار ما ضربت الزلزال في الحقيقة ما جا عندنا حتى شيء، الديار تاعو. Après 3 jours باش جاو عندنا، ما نلحقش في الحقيقة باش ندير ديار باش نبني، ما نقدرش باش نلبسهم sept gosses. Et ma femme et moi, ça fait 11, 9 personnes, plus ma mère et ma soeur. الحقيقة moi je suis fils de شهيد et plus 4 شهيد, ça fait 5, c'est les cousins تاعي وما عطاونا حتى شيء الحقيقة depuis 62 ما شفنا حتى شيء. الدولة عطاتنا هادو، عاونتنا شوية façon في الأول، بصح واش عطاتنا؟ غير les tentes والسلعة باش نبنيو، وجاو هنا الإخوة les fils هما اللي عاونونا، عطاونا les couvertures وعطاونا الماكلة وعطاونا et cetera، هما عاونونا وقعدوا معنا حتى فينا المشاكل تاعنا ومن بعد راحوا. Vous avez senti qu'il y avait beaucoup de solidarité de leur part? انا نظن ما كانش يعني حزب واحد اخر ولا افضل منه ولا ما كانش، يعني باين هو إيه حزب الجبهه الاسلاميه الانقاذ، يعني كان في مستوى ورانا فرحانين به وكاع الناس راهم فرحانين معاه وراهم d'accord معاه. Aujourd'hui, vous avez l'impression que vous êtes un peu abandonné par le gouvernement? انا نظن انا بحسب ما نظن بلي ما شغلت مانيش ما نحش بلي راني في دولة ولا. انا نظن انا ماذا بيا لو كان غدوة نصيب نروح je me débarrasse. هذا يعني واحد اللي هو تقدر تسقسيه يقول لك على الدولة ولا يقول لك ما كانش دولة، ما كان والو، ما كان. C'est le FIS, c'est le parti FIS qui nous a amené, c'est-à-dire qui nous a soutenus, tu vois. Le FIS était présent ici dès les premiers jours. Dès le premier jour, oui. Ils sont venus avec des camions, vous Avec apportez des du matériel, camions, avec de la nourriture et tout. Des vêtements aussi. Des vêtements aussi, oui. Ils sont restés longtemps. Ils sont restés ici plus de 2 mois et demi à peu près. Vous ne pensez pas qu'ils ont fait ça pour des raisons électorales, pour qu'on vote pour eux après? Moi, je m'en fiche, hein. Le premier qui vient, le premier qui va me soutenir, eh ben, je vote pour son parti, bien sûr. C'est le résultat qui compte pour vous. Exactement, c'est le résultat. Si c'est toi à ma place, comment tu vas faire, par exemple? يحوه تاع الدار تاع اللي الدار كاع هذاك هذا كريس الدار كاع راسي مدقدق ويدي مدقدق تشوفي معوج فماشي الماكله وهذوك الحوايج عطاونا حوايج كنموت نروحو كاع بسم الله ورحمة ربي ربي هو يدبر علينا. J'aime mon pays, je voudrais revenir et j'attends que M. Abbas El Madani, le docteur Abbas El Madani, fasse quelque chose pour ce pays. C'est le seul qui pourra le sauver parce que tous les autres, c'est des voleurs. C'est ma façon de penser. Ils ont tout bouffé. Ils ont tout bouffé. La jeunesse est perdue. C'est surtout les jeunes. J'ai un frère de 19 ans qui n'a rien. Il n'y a rien pour les jeunes ici. Il n'y a aucune formation, il n'y a pas de stage. J'ai l'impression. À longueur de journée, ils sont dans la rue. Il faut laisser la place à l'islam. C'est l'islam qui réglera le problème. C'est l'islam. J'ai écouté des cassettes de monsieur Ali Belhadj. J'en ai chialé. J'en ai pleuré. Je regrette de ne pas avoir fait ça plus tôt. C'est un pays musulman, l'Algérie. Mon fils, à 5 ans et demi, il pleure et il me supplie de connaître sa religion. Vous pouvez le questionner. Mercredi, 11 h du matin, à l'université de Bouzaréah, ce petit professeur de 59 ans à l'allure modeste et au parler lent et précautionneux, c'est lui, Abbassi Madani, le leader du FIS, le Front islamique du salut. Première surprise, devant ses élèves, Abbassi Madani tient un discours étonnamment libéral. عند جون جاك روسو إن الحرية هي المجال الذي توظف فيه إرادات الأمة إرادتها الكلية لأن الفاقد للحرية فاقد للإرادة وفاقد الإرادة فاقد لحافز الفعل فاقد لمبررات الفعل لفقدانه الجهد القدرة على الجهد. الأمة الغير الحرة لا تقدر على المساهمة في الإنتاج الحضاري بحال. On a dit d'Abbassi Madani qu'il était expert en acrobatie idéologique. C'est vrai que partisan d'une société islamique régie par les règles du Coran et dans toute leur rigueur, il se dit pourtant partisan d'un islam tolérant et ouvert à la modernité. Docteur en psychologie et en pédagogie, Abbassi Madani a étudié à Londres. Actuellement, il consacre 2 jours à l'enseignement. Mais ses élèves savent bien que derrière la silhouette bienveillante du professeur se profile un leader politique qui a une haute ambition. Le passé et le présent, c'est fini. Il n'y a que le futur qui compte. C'est tout, il répète toujours ça. Le futur, c'est vous. Comment vous le voyez, ce futur? Ben, maintenant, il est noir, je vous le dis, il est noir. Il nous le font montrer noir. Alors c'est ça ce que je vous dis, c'est lui qui nous donne une idée du futur, un futur rose, une couleur rose. Comment? Avec l'islam. J'espère, je ne suis pas antéchrist, je ne suis pas du fils, je ne suis personne, je crois, ici, ne sont pas des fils, mais on voit l'islam. L'islam, le vrai islam. Il le redonne comme il était ramené par le prophète. C'est ça, il le donne d'après son vrai visage. Alors maintenant, il nous donne une autre idée de dignité, une dignité basée sur l'islam. Je me vois comme celui qui, au bord de la mer, aperçut un noyé qui se débat dans l'eau. Je dois me jeter à l'eau pour le sauver, même si je risque moi-même de me noyer. وإن كنت مهددا بالغرق فلا بد من أن أسعى حتى لا Je dois le secourir pour ne pas être pris de remords de n'avoir rien fait pour le sauver. ولم أسعى لإنقاذه. إنه شعور C'est un sentiment de responsabilité نحو الله envers Allah, وأمام envers l'humanité, الإنسانية نحو envers ce هذا peuple, الشعب le peuple algérien, الشعب ce peuple généreux, ce peuple superbe, ce peuple fidèle, ce peuple bon, ce peuple fort, ce peuple entreprenant, digne de respect, de liberté et de considération. Leader politique algérien, c'est en prison qu'Abbassi Madani a forgé sa détermination et sa foi. Son engagement pour l'islam lui a valu en effet d'être incarcéré par les autorités françaises 7 années durant. السلام عليكم السلام عليكم السلام عليكم. Libéré à l'indépendance, ses prêches vont aussi déplaire au pouvoir FLN. Il sera à nouveau emprisonné en 82 pour 12 mois. السلام عليكم السلام عليكم. قلت لك اليوم تحت سوا سوا في مساكن في الاخر. آمين آمين آمين. الله ينصر الحق الشيخ ان شاء الله. Aujourd'hui, c'est le plus souvent en petit comité, comme ici devant des responsables locaux, qu'Abbassi Madani est le plus incisif et qu'il révèle le fond de sa pensée. Soit l'Algérie reste l'Algérie des Français, soit elle devient l'Algérie des musulmans. Et dès le moment où le peuple se réveille et désire l'islam, ce n'est plus qu'une question de temps. هي قضية ابتلاء. En fait, mes frères, nous sommes devant une épreuve. Qui va être pour la cause de Dieu et qui va être contre? نمنع الحركة لغيره. On interdit la marche de la démocratie du Fils parce que la démocratie, quand elle est pour la France, c'est oui. Mais quand elle est pour l'Algérie, c'est non. Donc nous sommes toujours colonisés. ما زلنا مستعمرين.